сунатпӑр сире, хисеплесе килнӗ чӗннӗ хӑнасем, тус-тантӑшсем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Сывлӑх сунатпӑр та пурсӑра та пуҫ тайса, сума суса ырӑ салам калатпӑр. Салам калатпӑр та чун-чӗререн тухакан ҫепӗҫ кӗвӗ пек илтӗнекен ҫавра сӑмахсемпе Ҫӗр чӑмӑрӗ пек анлӑ, уйӑх пек ҫутӑ, хӗвел пек ӑшӑ, ҫаран ҫинчи чечек пек илемлӗ, ӑшӑ акӑш тӗкӗ пек ҫемҫе, ҫӑл куҫӗнчен тапса тӑракан тӑрӑ пек тӑрӑ, ылтӑн вӗлле хурчӗн пылак пек пылӗ, сар ҫу пек сарӑ, кӑпӑш ыраш ҫӑкӑрӑн сӑмсана кӑтӑклакан ырӑ шӑршиллӗ ӑшӑ салам. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр куракансем! Чупатӑр-и, ҫӳретӗр-и, пирӗнпе пӗрле пулма кӑмӑл тӑватӑр-и? Апла пулсан уява пуҫларӑмӑр! Канаш район тӑрӑхӗнче пултаруллӑ ҫынсем сахал мар. Вӗсем тӗрлӗ ӗҫре ӗҫлесе чапа тухнӑ. Пурнӑҫра хӑйсем вырӑнӗсене тупнӑ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентешӗмӗр. Кӑшнаруйӗнче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун кунтах тӗпленсе пурӑнакан хисеплӗ те юратнӑ ҫыравҫӑ, сӑвӑҫ 1962 ҫулхи авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Надежда Никитична Силипи. Надежда Никитична, хӑвӑрпа пур кӑтартӑр-ха, маттур. Надежда Никитична Кӑшнаруйӗнчи сакӑр ҫул вӗренмелли тата Энтриялӗнчи вӑтам шкулсенче пӗлӳ илнӗ, тавра курӑма аталантарнӑ. Биологипе хими, журналистика тата медицина енӗпе Чӑваш Республикин тӗп хулинче Шупашкарти педагогика институтӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Поэзи илемлӗ тӗнчене шкулта вӗреннӗ чухнех кӗнӗ. Ачасем валли тата аслӑраххисем валли сӑвӑсем ҫырать. Паянхи кун Ҫӗнӗ Шупашкар хулин, Канаш тата Шупашкар районӗсен историпе культурине аталантарас тата ӑна пуянлатас енӗпе вӑй хурать. Эпир паян ытахальтен мар, сӑлтавӗ те ҫук мар. Ҫак кӗрхи кун Надежда Силпин кӗнеке презентацийӗсене тата юбилей каҫне уявлама пухӑнтӑмӑр. Надежда Никитична хӑйӗн ӗҫне, пурнӑҫне тивӗҫлипе хакласа ҫапла ҫырать. Шанчӑка упрасан, савнӑ ӗҫ ӑнӑҫсан, ансӑр, тӗлсӗр ҫулпа утар мар. Ҫӗршыв тулӑх пулсан, пурнӑҫ тӑнӑҫ пулсан, ма хавассӑн пӗрле юрлас мар? Ҫак сӑвӑ йӗркисемпе килӗшсе ҫирӗплетсех калас килет. Паянхи кун юрлар, ташлар, савӑнар, саламсене йышӑнар. Юбиляра саламлама Энтрияль вӑтам шкулӗнче вӗренекенсен чӑваш халӑх инструменчӗсен ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Никаноров. Надежда Силпи тӗпрен илсен лирикӑллӑ сӑвӑсем ҫырма кӑмӑллать. Этем, юрату, ҫутҫанталӑк темисене витӗмлӗн сӑнарласа парать. Ял ҫывӑхӗнче симӗс улӑхсем, Аслутпа Ҫавал юхан шывӗсем шӑнкӑр-шӑнкӑр, кайӑксен чӗвӗл сасси, таврари чечексен илемӗ, чунра сӑвӑ, юрӑ кӗввисем шӑрантарма хавхалантарнӑ, пурнӑҫ сукмакӗ ҫине тухма пил панӑ. Паллӑ куна Надежда Силпи куракансем патне пысӑк парнесемпе ҫитрӗ. Ҫӗнӗ икӗ юрӑ пуххи парнелет, презентаци ирттерет. Сӑввисене юрра хываканӗсем те, композиторӗсем те, республикӑри тӗп хуламӑртан хӑнасем те, ентешӗсем те, ҫывӑх тӑванӗсем те уява килсе ҫитрӗҫ. Апла пулсассӑн хӗрӳллӗн, ӑшшӑн, алӑ ҫупса уяв хуҫисене сцена ҫине чӗнетпӗр, тархасшӑн, кӗтетпӗр сире. Надежда, Надежда Сильви, сӑвӑҫ, Раҫҫей ҫыравҫисен тата журналистсен пӗрлӗхӗн членӗ, Чӑваш Республикин композиторсен ассоциаци членӗ, Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗн членӗ, Алексей Талвир ячӗллӗ преми лауреачӗ. Валентин Кузнецов, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин музыка обществин тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӑваш Республикин композиторсен ассоциацийӗн членӗ. Анатолий Печников, Раҫҫей Федерацийӗн халӑха вӗрентес ӗҫ отличникӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин композиторсен ассоциаци членӗ, Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗн членӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, сире уяв сӗтелӗ тавра вырнаҫса ларма ыйтатпӑр. Шел пулин те паян Анатолий Печников пирӗн уява ҫитеймерӗ. Сире пурне те хӗрӳллӗ салам ярать, уяв ӑнӑҫлӑ иртессе шанать. Уяв программине малалла тӑсатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, Надежда Никитична. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Савӑр, савӑр, салам пурне те. Юрататӑп сире, тасатӑп. Вӑхӑт тупса ҫитнӗшӗн уява, вӑхӑт тупса ҫитнӗшӗн уява тавтапуҫ сире. Сирӗнпе пӗрле савӑнаҫҫӗ, пирӗнпе пӗрле савӑнӑр. Ҫакӑнта пухӑннӑ залри ҫынсен питӗ пӗлес килет, мӗншӗн эсир Кӑшнуруй хӗрӗ Силпи хушма ят илнӗ? Уҫса парсамӑр ҫак вӑрттӑнлӑха. Паллах, ку питӗ интереслӗ ыйту. Манӑн каласа хӑварас килет, пурне те пӗлмелле. Надежда Силпи вӑл ман хушма ят. псевдоним. Ӑна мана пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухнех ҫыравҫӑсен анлӑ пысӑк ларӑвӗнче ҫак хушма ята Силпине илме ӗнентерчӗҫ. Творчествӑри хресна анне вара каласа хӑварам, Раиса Сирпи, Валентина Эльби те пурччӗ, Юлия Селем те пурччӗ, Юхма Мишши те, пурте-пурте Ҫӗнӗ Шупашкартан Михаил Ставский, Николай Семенов. Вӗсен вара шанӑҫне тӳрре кӑлартӑм пуль тесе шутлатӑп. Тӳрре кӑларасса татах шанатӑп, татах тӑрӑшса ман ӗҫлесчӗ. Халь ӗнтӗ Алена Силпи юрӑҫ пур. Вӑл вара тӑванӑмӑрсем Пушкӑрт Республикинчен те хӑйӗн хушма ятне илес терӗ пуль, мӗншӗн тесессӗн Силпи ялӗ пур, Нарспи поэмӑри. Надежда Силпи хушма ят ман яланах темиҫе ҫул уже пур та пур пуласчӗ сирӗншӗн те. Сирӗншӗн ҫанна тавӑрса ӗҫлесчӗ, юрататӑп сире. Тавах, Надежда Никитична, тӗплӗ хуравшӑн. Ну, мӗне хаваспах пӗлтеретпӗр уяв каҫне илемлетме Энтрияль культура ҫуртӗнчи ачасен «Незабудки» ташӑ ушкӑнӗ васкать. Ертӳҫи Наталья Александрова. Кӗтсе илӗр, хапӑл тӑвар. Яруҫса чӳречене кӗтетӗп тӑвана, те килет, те килмест вӑл, курасӑм килет. Тавах шкул ачисене тата вӗсен ертӳҫисене пирӗн кӑмӑлсене ҫӗкленӗшӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн указӗпе 2022 ҫулта Чӑваш Енре паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пырать. Чӑннипех те пирӗн хамӑрӑн ентешсемпе мухтанмалла, вӗсемпе савӑнмалла, вӗсем пирки каласа памалла. Ентешӗмӗр Надежда Силпи те асӑннӑ ҫулталӑка пысӑк ӳсӗмсемпе, ӗҫсемпе кӗтсе илчӗ. Икӗ кӗнеке вулакансем патне илсе ҫитерчӗ. Паян вӗсемпе паллашма, хаклама май пур. Пӗрремӗш кӗнекине Надежда Силпи Чечеклен тӑван ял ят панӑ. Асӑннӑ юрӑ пуххисенче тӑван тавралӑха, тӑван кӗтесе, юратупа туслӑха халалланӑ юрӑ-кӗвӗсем кӗнӗ. Сӑмах кӗнеке авторӗсене Надежда Силпине тата Валентин Кузнецова тархасшӑн. Хисеплӗ Надежда Никитична, эп сире ҫак паллӑ уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп тата пӗрле тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн питӗ хавас. Сире тата малашне те ҫакӑн пекех пултаруллӑ, тараватлӑ ӗҫре нумай пысӑк-пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма сӗнетӗп. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен тата мӗн те пулсан пулать пуль-ха тесе шутлатӑп. Сире тата сывлӑх сунатӑп. Малашне те лайӑх ӗҫлесе пымалла пултӑр. Мӗн те пулсан анчах ан пултӑр-ха, Валентин Николаевич. Пирӗн халӗ чӑнна тавӑрса ачасен валли ҫавӑн пек пӗчӗк те пулсассӑн ҫӗнӗ юрӑсен пуххи хатӗрлесчӗ. Шанӑҫ паратӑр-и? Мӗнле пулать ӗнтӗ? Вӑл ҫук. Вӑл каланипе пулмасть вӗт япала. Юрӑ-кӗвӗ вӑл мӗнле каламалла? Хӑш-тине пулать, хӑш-тине пулмасть, хӑш-тине хӑш-тине ларан-ларан ним те пулмасть, хӑш-тине прям 10 минутра тенӗ пек весь юхса тухса пырать. Да, ҫавӑн пек пулать. Ӑна кам сӑвӑ ҫырать, кам кӗвӗ кӗвӗлет, вӗсем пӗлеҫҫӗ ӑна мӗнле пулнине. Ҫавӑнпа ӑна вот туса парап тесе калама май ҫук. Но тӑрӑшат. Мажарам, эс мажарам, шурӑ кӑвакарчӑнам, Вӗҫсе кил, сивӗ каррине, Вӗҫсе кӗр, эс вӗҫсе кӗр, Мӑшӑрӑм, эс мӑшӑрӑм, шурӑ кӑвакарчӑнам, мӑшӑрӑм, эс мӑшӑрӑм, шурӑ кӑвакарчӑнам. Мӑшӑрӑм, эс мӑшӑрӑм, тӳпери ҫӑлтӑрӑм, ялан пул эс тӳпере, ҫут хутанӑ хунарне, тапытӑр ӗмӗре, сив тумхахлӑ ҫулсене. Мӑшӑрӑм, эс мӑшӑрӑм, тӳпери ҫут ҫӑлтӑрӑм, мӑшӑрӑм, эс мӑшӑрӑм, тӳпери ҫут ҫӑлтӑрӑм. Мӑшӑрӑм, эс мӑшӑрӑм, шурӑ-шурӑ акӑшӑм, вӗҫсе. Эс вӗссе Сир пуласлӑх хӑвайне Вӗссе эс вӗссе Юлнӑ кун вернине Мӑшӑрӑм эс мӑшӑрӑм Шурӑ-шурӑ акӑшӑм Мӑшӑрӑм эс мӑшӑрӑм Шурӑ-шурӑ акӑшӑм. Маттур, тавтапуҫ. Ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Халь ӗнтӗ ҫак кӗнекере пирӗн тата тепӗр юрӑ, ҫӗнӗ юрӑ. Любовь Афанасьева чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗ ҫитмеллеччӗ. Шел пулин те, тӑванӑмӑрсем каҫарӑр, вӑл ҫитеймерӗ. Кӑштах сываласшӑн. Сывалсассӑн вара сӑмах пачӗ. Кӑшнаруй ялне ҫитсе ытти ялсене те пире ҫӗнӗ сӑвӑсемпе, юрӑсемпе савӑнтарасса. Ҫавӑнпа та тӑванӑмӑрсем, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ӗҫтешсем, тус-тӑвансем, эпӗ сирӗнтен ыйтасшӑн, манпа эсир килӗшетӗр пуль тесе. Чунупа хитре анне ятлӑ вӑл. Кӗвви Валентин Кузнецовӑн сӑвви паллах манӑн. Ҫав сӑвва юрра эпӗ хамӑн юратнӑ аннене халалланӑ Петрова Нина Гурьевнӑна. Вӑл паян халь питӗ кайран кӗтет илтессе ҫак юрра, ҫак уява. Эп ӑна ҫырса кайса паратӑп та каҫхине итлеттеретӗп. Ҫавӑнпа та вара питӗ-питӗ ыйтатӑп ҫав юрра ярса пама, сире паллаштарма. Ӑна Любовь Афанасьева та пӗтӗм чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем ыйтаҫҫӗ. Енчен те эсир килӗшетӗр пулсан, Хӗрӳллӗ алӑ ҫупатӑр та пире оператор юррине лартса парӗ. Раиса Гурьевна, ан васкӑр-ха, ан васкӑр. Аха. Маттур, маттур. Уяв программине малалла тӑсса иккӗмӗш кӗнеке патне Пӗрремӗш кӗнекемнехе малалла тӑсатпӑр-и? Чечек пек хитре чунупа анне тарават килте эс хастар ӗҫре вӑрама пулатӑр кун ҫулу ан шывлантар сан куҫу ан усантӑр ҫунату ан хавшатӑр сывлӑху ан усантӑр ҫунату ан хавшатӑр сывлӑху. Ырӑ ятла анне, ҫӗклеп пур вӑйран, телей кайӑкне яма палӑран. Вӑрама пулатӑр кун ҫулу, ан шывлантӑр сан куҫу, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху. Ыталам сана, тав туса анне, пехил пар мана, ҫутӑ ҫуркунне. Вӑрама пулатӑр кун ҫулу, ан шывлантӑр сан куҫу, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху. Сан пул салху, пулап юнашар, ҫиҫтӗр сан яту, туслӑ пурӑнар. Вӑрӑм пултӑр кун ҫулу, ан шывлантӑр сан куҫу, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху. Вӑрӑм пултӑр кун ҫулу, ан шывлантӑр сан куҫу, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху, ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху. Ан усантӑр ҫунату, ан хавшатӑр сывлӑху. Надежда Никитична, ҫак самантра, тен, эсир хӑвӑр ҫырнӑ сӑвва вуласа паратӑр. Шӑп та лӑп ҫак вырӑнта вуламалла пек туйӑнать. Эсир килӗшетӗр-и? Ҫапла эп ҫав тери пӑлханатӑп паллах. Тӑванӑмӑрсем, куракансем, тус-тантӑшсем, тӑванӑмӑрсем, ҫак сӑвва, юрра эп хам ҫуратнӑ аннене халалларӑм. Ун пек анчах мар, ҫак залра мӗн пур ларакан аннесене парне тӑвас тетпӗр эпир. Юратнӑ композиторпа Валентин Кузнецовпа йышӑнса илетӗр пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та. Эп хумханатӑп, паллах, каҫару ыйтатӑп. Ҫавӑнпа та пӗр вӑрттӑнлӑхне кӑна уҫса парас килет. Ҫак илемлӗ кӗнекерен вӑрттӑнлӑхне хамӑн кӑмӑл-туйӑма сирӗн патне илсе ҫитерес килет. Тархасшӑн, эсир те ҫаплах килӗшетӗр пуль тесе шутлатӑп. Манӑн калас килет, уйрӑмах паянхи кун пурӑнам ҫунатланса. Вӑтанмастӑп яла таврӑннишӗн, тӗп килте савӑнса пурӑннишӗн. Савӑнмашкӑн сӑлтавӗ ҫук мар, ҫӗр-аннешӗн пачах эп ют мар. Ӳкӗнместӗп хулана пӑрахнишӗн, канлӗхе эп кунта тупнишӗн. Ватӑсен умӗнче парӑм пур, вӑй-хӑватӑн ҫӑл куҫӗ эп пуль. Ват йӑмра ҫӳҫенсе ал панишӗн, кӳршӗсем пуҫ тайса ыр суннишӗн савӑнатӑп, юрлатӑп чунтан. Тӑван кил, эпӗ каймӑп кунтан. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, куҫ хӗсен мӑнаҫланса сан валли-ҫке вӑйӑм-халӑм. Пурӑнам ҫунатланса, пӗрле пурӑнар-и ҫунатланса, пӗрле пурӑнар савӑнса, тавтапуҫ! Ну, мӗнех уяв программине малалла тӑсса иккӗмӗш кӗнеке патне куҫма ҫул уҫатпӑр. Вӑл ҫӗршывӑма мухтас килет ятлӑ. Авторсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ. Ку вӗр-ҫӗнӗ юрӑхсен пуххи шкул ачисем валли усӑллӑ пуласса шанатпӑр. Надежда Никитична, эпир пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн сӑвӑсемпе кӗвӗленӗ юрӑсем республика шайӗнче иртекен Мехел конкурсра малти вырӑнсене йышӑннӑ. Паянхи кун та вӗсем малти вырӑнсенче. Тен, ҫак самантра усӑ курса ах, тутлӑ-ҫке ҫӗрулми юрра итлесе пӑхар. Эсир килӗшетӗр-и? Килӗшетӗп паллах, каласа хӑварас килет. Ҫак уява тепӗр композитор, ҫӗршывӑма мухтас килет кӗнекене пӗрле кӑларнӑ композитор Анатолий Печниковӑн ҫитмеллеччӗ. Вӑл хӗрӳллӗ салам калать, пульницӑран тухайман-ха. Вот ҫавӑнпа та вӑл ыйтнипеле, вӑл Шупашкар районӗнчен, кунта халӗ куратӑп-ха представителӗсем те пур, ҫавӑнпа та Мӗншӗн ыйтатӑп сирӗнтен? Мӗншӗн тесессӗн эп хамӑн кун-ҫулӑма Шупашкар районӗпеле те ҫыхӑнтарнӑ-ҫке-ха. Унта нумай ҫул ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та 10 ҫул хушши Мехелӗ конкурсра Надежда Силпи ҫырнӑ сӑвӑсемпе композиторсем кӗвӗленӗ юрӑсем 10 ҫул хушши пӗрремӗш вырӑнсене йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та пӗр юррине кӑна Анатолий Печников ыйтнипеле те хамӑн Шупашкар районӗнче ӗҫленине аса илсе те сирӗнтен ирӗк ыйтса, тен, пӗр куплетне те кӑна пулсан итлеттересшӗн. Ах, тутлӑ-ҫке ҫӗрулми паҫӑрах янӑрасшӑнччӗ. Тархасшӑн, май килсен. Вара ун пекки пулмасть, малалла каятпӑр. Парнене тӑвас килет. Анастасия Егоркина юрлать ӑна. Пуҫтаратпӑр ҫӗрулми хӗрлине те саррине, хӑшӗ пулӗ-ши тутли, ах, пуҫ ватмӑш кашнине. Ах, тутлӑ-ҫке ҫӗрулми, тутанмашкӑн кӗрулми, мӗншӗн тутлӑ тетӗр-и, ура сасса ӗҫлени. Ах, тутлӑ-ҫке ҫӗрулми, тутанмашкӑн кӗрулми, мӗншӗн тутлӑ тетӗр-и, ура сасса ӗҫлени. Вӑт ку юрра итленӗ пуль радиопала параҫҫӗ. Пӗрер куплет кӑна сире валли парне пултӑр тесе. Тавтапуҫ. Юрӑ саламӗпе сцена ҫине Кӑшнаруй культура ҫуртӗнчи Хӗлхем вокал ушкӑнӗ васкать. Мухтанар ентешӗмпе юрӑ, юрӑ янӑрать. Кӗвви Анатолий Печниковӑн, сӑвви вара Надежда Силпин тархасшӑн. Чӗрере ырӑ туйӑмсене хумхантарса ҫӗклентерекен, кӑмӑла ҫемҫетекен, чун-чӗрене хумхантарса яракан юрра илтсен е ӑна юрласан ҫав тери лайӑх та ҫунат хушнӑн туйӑнать. Эсир ҫырнӑ сӑвӑсене вара халӑх хапӑл туса йышӑнать. Ҫӗнӗ кӗнекесен хаклавне вӗҫленӗ май сцена ҫине Шуркасси вӑтам шкулӗнче вӗренекенсене чӗнетпӗр. Степанова Ксения, Иванова Анита, Смирнова Анастасия ылтӑн кӗркуннене халалланӑ сӑвӑсене парнелӗҫ. Тархасшӑн. Сӑввисене ҫыраканӗ вара пирӗн умрах Надежда Силпи кӗтсе илӗр. Ҫитрӗ, ҫитрӗ тусӑмсем, ырӑ, ылтӑн кӗркунне, сарӑ, хӗрлӗ ҫулҫӑсем тӑкӑнаҫҫӗ ҫул ҫине. Вӑрманта, уҫланкӑра, пиҫнӗ хӗп-хӗрлӗ палан, катара, юманлӑхра кӑрӑҫ савӑнса пухан. Кур, ӗшеннӗ кӗркунне, сапалать тем илемне, ылтӑн ҫумӑр тӑкӑнать, пӗчӗк чӗрӗп такӑнать, таш ташлаҫҫӗ ҫулҫӑсем, шухӑ ҫил ытамӗнче. Тухӑр, утӑр тусӑмсем, илемкер ҫӗршывӗнче. Ҫитрӗ, ҫитрӗ тусӑмсем, кӗтнӗ ылтӑн кӗркунне, кӗҫех ҫитес уйӑпсем, сивӗн, хӗлӗн хӑнисем. Йӑрӑс пӳллӗ шурӑ хурӑн ҫыхрӗ сарӑ тутрине, юлашки хут тинӗс курӑн кӗмӗл уйӑх куллине. Кӗркунне те хыпаланчӗ, ҫыхрӗ сарӑ саппунне. Сивӗччен, ах, пуҫтарасчӗ уйри тутӑ тыр-пулне. Тӑрнасем те ҫула тухрӗҫ, туйрӗҫ хӗл ҫывхарнине. Сывӑ пул, тесе ал сулрӗҫ ҫулҫӑсем кӗркуннене. Эп сисмен те ирхине вӑрттӑн ҫитнӗ кӗркунне тӗлӗнтермӗш ҫӗрӗпе, сар вӑталӑх хӗрӗпе илемлетрӗҫ садсене, сарӑ, хӗрлӗ ҫулҫӑсем, пиҫнӗ хӗрлӗ ҫырласем, чун уҫҫи, хыркамписем, кӗркуннен мул парнисем ӗмӗр юлӗҫ асӑмра. Чиперуксем ан васкӑр-ха, чиперуксем. Ачасем ан васкӑр-ха. Сире тав туса ҫӗнӗ юрӑ пуххине парнелетӗп. Ҫӑлтӑрпи, ҫакӑнта илемлӗ сӑвӑсем, илемлӗ юрӑсем. Тата, паллах, уява асилме пӗчӗк ҫеҫ пылак кучченеҫ сире. Валентин Николаевич, сире вара ҫак самантра курав залне анса ларма ыйтатпӑр. Сире унтан пӑхса ларма меллӗрех пуль тесе шутлатпӑр. Поэтсем тӗрлисем пулаҫҫӗ. Пӗрисем хӑйсен чунне пусарма шӑрҫалантараҫҫӗ, теприсем мӗн ҫырнине тӳрех халӑх патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем хӑйсен нухрачӗпе кӗнеке кӑларса ҫывӑх ҫыннисене савӑнтараҫҫӗ. Паянхи уява шурӑ Шупашкартан саламлама килсе ҫитнӗ сумлӑ ентешӗрсем Надежда Силпин пултарулӑхне пысӑк хак параҫҫӗ. Сцена ҫине республикӑри ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумне Лидия Ивановна Филипповӑна тата килнӗ хӑнасене сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн, сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Пурте пӗрле туслӑн. Эпир пӗлетпӗр, эсир паян йышлӑн ҫав тери кӑмӑллӑ сире ҫак уяв сцени ҫинче курма. Салам, туссем! Салам, ыр ҫыннӑмсем! Эсир пуртан ҫак ҫут тӗнче илемлӗ. Салам, аван-и, пулччӑр ыр кунсем. Эсир пӗрле чухне эпир телейлӗ. Ырӑ ӗҫсем тума пиллет пире ҫӳлти хӑват. Кашни этем ҫак ҫӗр ҫине ырра шанса килет. Атте-анне хӑват сунса парать мӑшӑр ҫунат. Вӗсен пехилӗ ҫут хӗвел кашни ҫынна ҫитет. Тавах сире, ентешӗмсем, тӑванӑмсем, кашнин ҫине ҫӳлтен ҫут ҫӑлтӑр ҫутӑр. Тавах сире, пур ырӑ ҫыннӑмсем, кун-ҫулӑр вӑрӑм та тумхахсӑр пултӑр. Пехил сире, ентешӗмсем, пехил сире, чӑвашӑмсем. Пурне те ырӑ кун сунатпӑр. Шӑпах ҫакӑн пек каланӑ пулӗччӗҫ паян ҫакӑнта килнӗ. Килеймен тата паллах эпир пан Надя каҫар нимле те манса каяймастпӑр. Хамӑрӑн Валентина Абрамова, ҫак Кӑшнаруй ҫӗрӗнче выртакан Валентина Абрамова. Манса каяймастпӑр нимле те Николай Терентьева, унӑн мӑшӑрне Мария Ивановна та, ыттисене те. Ҫавӑнпа пурин ячӗпе те пехил сире. Тухӑр халь. Сире чӑн малтанах Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн 128 ҫынран тӑракан, ҫав шутра Надежда Никитична та, Надежда Сильби те пирӗн, пысӑк салам яратпӑр. Айтӑр-ха пурне те ӑшӑнмалла алӑ ҫупса саламлатпӑр пӗр-пӗрне. Тӑванӑмӑрсем, ҫавна каласшӑн час паллаштарап. Айтӑр-ха пурте чӑн малтанах Анатолий Ильич яланхи пекех тарса ан ҫӳрӗр-ха, килӗр кунталла. Чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кипеч килсе тӑрӑр юнашар. Килсе тӑрӑр юнашар. Паян ӗнтӗ эпир хамӑрӑн Шупашкартан килнӗ делегаципе пуринпе те паллаштарап тӳрех, мӗншӗн тесен вӑхӑт иртет, вӑл вӑхӑта ирттермелле мар, аха вӗт-ха. Чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кипеч. Пирӗнпе паян пӗлетӗр-и кам? Тӗлӗнсе вилсе каттӑр. Пирӗнпе пӗрле паян Николай Николаевич Максимов Кӑшнӑру ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер, романсем ҫыраканни, чи вӑйли, сирӗн ял ҫынни. Акӑ вӑл. Пирӗнпе пӗрле ҫакӑнта паян Лидия Сарине, Аслӑял, Аслӑял пурте пӗлетпӗр, поэт, ҫыравҫӑ. Пирӗнпе пӗрле ҫакӑнта паян тата ентешлӗх ячӗпе пирӗнпе пӗрле паян Николаев Николай Алексеевич Викторов тархасшӑн хӑпарӑр парнесемпе. Ҫавӑн пекех Сергей Петрович Павлов, ку пирӗн прокурор, ентешлӗхре тархасшӑн хӑпарӑр. Парнесене тӳрех парӑр-ха, а то пуҫлама лайӑх мар. Ҫавӑн пекех Ҫавӑн пекех пирӗнпе пӗрле паян Шупашкартан килсе ҫитрӗҫ Светлана Вячеславовна Тяхмусова, хӗрринче тӑрать вӑл. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикинчи композиторсен ассоциацийӗн правленийӗн ертӳҫи, президенчӗ халь. Ҫавӑн пекех пирӗнпе пӗрле куратӑр сирӗн ял хӗрӗ Светлана Владимировна Филиппова Дмитриева. Сана та пӗрле курма питӗ кӑмӑллӑ. Тархасшӑн Николай Алексеевич, Сергей Петрович парнисене парӑр тӳрех. Надя, а ҫакӑ вӑл пирӗн ентешсенчен ку ангелочек, ку бисертан тӗрленӗ ҫакӑн пек пирӗшти. Сана яланах упраса пытӑр, санӑн аннӳне, сан ҫывӑхри ҫынсене пурне те, кӑшнӑрусене те паллах, тархасшӑн. Николай Алексеевич вара сире валли ятарласа халӗ Надя унӑн аллинче ку женское счастье текен чечек. Темле пулсан та пире, хӗрсене, хӗрарӑмсене хӗрарӑм телейӗ те кирлӗ. Телейлӗ вӑл. Ларт. Халӗ вара сӑмах паратӑп эпӗ. Чи интереслине парас пуль тетӗп. Кӗтеттӗр пуль тетӗп. Николай Николаевич Максимов. Вӑл хӑй каласа парать пӗтӗмпех сире. Эп малтан пысӑках мар парне парам, Надежда. Сана валли мар. Мӗншӗн? Сан ятупа библиотекӑна хӑварасшӑн. Анчах унта сан ятупа панине ҫырнӑ. Асӑнмалӑх пултӑр. Библиотека валли. Ҫак пысӑках мар кӑна. Оксана Олеговна. Эп виҫ-тӑват сӑмах кӑна каласшӑн, мӗншӗн тесен кунта нумай калаҫас текенсем. Эп чӑнах та Кӑшнаруй ялӗнче ҫуралнӑ, ну, нумаях мар, 44-мӗш ҫулта, январь уйӑхӗнче. Пуласса юлашки хут каллех нумаях мар вӑхӑт иртрӗ унтанпа, 70 ҫул каялла пулнӑ юлашки хут сирӗн ялта. Анчах та эпӗ Кӑшнаруй ҫыннисемпе яланах кӑсӑкланса, вӗсен пурнӑҫне сӑнаса тӑнӑ темелле, мӗншӗн кунта эп манран нумай чаплӑрах ҫынсем тем чухлех хӑвӑрах пӗлетӗр. Халӑх писатель те пур, Кӑшнаруйран тухни, Николай Терентьев артистсем пур, ӑслайҫӑсем пур. Вот ҫавӑнпа сӑнасах тӑнӑ. Хамӑн роман шайне ҫитернӗ легендӑра, роман легенда текен пур ман Шур акӑш ҫул ятлӑскер. Вӑл чӑвашсен Ылтӑн Урта хыҫҫӑнхи пурнӑҫне сӑнласа паракан япала. Унта манӑн ҫав Кӑшнаруй ялне асра тытнипех ӗнтӗ кунта пулса иртнӗ ҫапӑҫу ҫинчен сӑмах пур. Кӑсӑклӑ пулсассӑн вуласа пӑхма пултаратӑр. Вӑл, паллах, легенда, анчах та вӑл чунран тухнӑ япала. Вот урӑх темех эп каласа тӑраймӑп, мӗншӗн тесен, но ман кун пек чаплӑ ҫынсем умӗнче калаҫса тӑма аван та мар темле. Эпӗ поэт мар, юрӑҫ мар, роман ҫыракан ҫын. Роман ҫыракан ҫын вӑл питӗ кичем ҫын. Вӑл кӗрсе ларать те пӗр виҫ-тӑват ҫул ниҫта тухмасӑр, тӑватӑ-пилӗк ҫул ниҫта тухмасӑр ҫырать те ҫырать, ҫырать те ҫырать, усал калама тухса ҫӳрет ҫавӑнчах. Эп халь кунта паян лартӑм та, мӗн тери пирӗн республикӑра, ҫак тӑрӑхра та мӗн тери тӗлӗнмелле хӑватлӑ япаласем пулса пыраҫҫӗ иккен. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ларап. Вот. Сана вара питӗ пысӑк тав. Ӑнӑҫу пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр, тата ӑнӑҫу пултӑр. Хӑвӑра та. Кӑшнӑруйсем, мӗнле телейлӗ эпир паян хамӑр ентешсем ҫак уява ҫитнӗшӗн. Тахҫанах эпир тӗл пуласшӑнччӗ, ҫапла вӗт. Атьӑр алӑ ҫупса тепре тав тӑватпӑр. Николай Николаевич, вӑл питӗ сӑпайлӑ. Ну, чӑннипе эп сире калатӑп, эпӗ чылай вӑхӑт ҫак профессионал писательсен союзӗн председателӗ пулса ӗҫлерӗм, пӗлетӗп. Николай Николаевич Максимов пек роман ҫыракан писатель хӑватлӑ, ҫавӑн пек зубр гигант пирӗн урӑх ҫуккӑ. Ҫавӑнпа вӑл эсӗр мухтанма пултаратӑр. Николай Максимов вӑл пирӗн тесе калама пултаратӑр. Ну, эпӗ ҫавна каласшӑн. Надежда Сильви те вӑл пирӗнех. Сӑмах май, эпӗ Шӑхасанта пӗрре каланӑччӗ, пирӗн Канаш районӗнче ҫыравҫӑсем питӗ нумай. Эпир иккӗмӗш пыратпӑр Элӗксем хыҫҫӑн. Ҫакӑнта пирӗн 31 ҫын. Паян ҫакӑнта килнисем те, килменнисем те вот 31-рӗн. Ҫакӑнта эпир унта Кузнецова Валентин Николаевича та кӗртетпӗр, сирӗн Юрий Никитинччӗ вӗт-ха, Юрий Никитина та кӗртетпӗр, Валерий Прокопьевич Прокопьева та кӗртетпӗр. Ыттисене те, вӗсем пурте эсир пирӗн тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа ҫавсен хушшинче, Надя, эпиртен сана ялта пурӑннипе пулӗ ӗнтӗ, хулара ытлашши Ах, Турӑ, чыслаймастпӑр пулӗ. Каҫар тархасшӑн. Но темле пулсан та эс пирӗн. Ҫавӑнпа пирӗн тунтикун правлени ларӑвӗ пулать. Унта сана Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне тӑрататпӑр. Куна точно тӑрататпӑр. Вара Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗ ячӗпе сана ҫакӑн пек тав хучӗ. Анатолий Ильича парап час вуласа парап та чӑваш литературине тӗнчери халӑхсем хушшинче сарнӑшӑн тата обществӑлла ӗҫре хастар пулнӑшӑн Надежда Никитична Степанова Надежда Сильпи поэта профессионал писательсен тав хучӗпе чыслас терӗмӗр. Надюша, эс тивӗҫлӗ тархасшӑн Анатолий Ильич парӑр, аллине чуптӑвӑр. Ва! Унсӑр пуҫне... Тӑванӑмӑрсем, эсир хавхалантарнипе, ҫак пек ҫитӗнӳсем эсир пуррипе. Унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ ҫыравҫӑсем мӗн парнелеме пултаратпӑр хамӑр кӗнекесене. Ахавӗхе эп Кӑшнаруйӗнче тахҫанах пулман. Ҫавӑнпа тархасшӑн библиотекӑна парнелетпӗр библиотекӑна паллах. Надя кайран паран вӗсене. Аха ведь пирӗн ятран кунта ман кӗнекесем тархасшӑн. Вулӑр. Халӗ вара Лидия Сарине сӑмах илет. Питӗ пысӑк тав ҫакӑнта чӗнсе чыс тунӑшӑн, Лида Ивановна, питӗ пысӑк тав. Эп эрне каялла кӑна мана Людмила Васильевна хамӑр ентеш Шуркассисем чӗннӗччӗ. Унта пирӗн чаплӑ пирӗн баянист Никаноров хӑйсен коллективӗпе пырса Шуркассисем тӗлӗнмелле илемлӗ уяв туса пачӗҫ мана. Тавтапуҫ сире ҫавӑншӑн. Сильпи, эпӗ сана питӗ юрататӑп. Мӗншӗн тесен эпир чан та шкула каятпӑр Людмила Васильевнӑпа. И вӑл шӑнкӑравлать, калаҫать чан та. Кунта Сарине те пур тет. Тыттӑн та Сарине эс те вырман уява тет. Эп ӗнтӗ кунта килме хӑю ҫитерейместӗмччӗ пуль, анчах Лида Ивановна икӗ хутчен шӑнкӑравларӗ мана Сильпине кайса саламламаллах тесе. Эпир сире ҫав тери юрататпӑр. Ҫак Кӑшнури ҫав тери пултаруллӑ, талантлӑ ҫынсемпе нумай пуян. Чӑвашсем, чӑвашла калаҫсамӑр, ан вӑтанӑр тӑван сӑмахран. Чӑвашсем, чӑвашла юрласамӑр, ан именӗр чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе пурӑнатӑп, эп телейлӗ чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе савӑнатӑп, тӑрӑшатӑп вӑй ҫитнӗ таран. Эп чӑваш пулнипе мухтанатӑп, ма тесессӗн вӑл ман чӗрере тап-таса та хитре кӑшнаруйӑм сан пекки урӑх ҫук тӗнчере. Аха, сана эпӗ хамӑн анча нумай пулмасть тухнӑ. Шурӑ пӗркенчӗк ҫакӑн пек кӗнекепе саламлатӑп хамӑн кӗнекене парнелетӗп. Тавах. Сывлӑхлӑ пул, ҫавӑн пекех чипер, ҫавӑн пекех маттур, ҫавӑн пекех ҫамрӑк пул. Санӑн малалла та ӗҫсем ӑнса пулччӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эпир санпа савӑнатпӑр. Тавах сана. Тата шоколад. Тавтапуҫ. Халӗ вара Канашсем ентешлӗх ячӗпе Николай Алексеевич Викторова тата Сергей Петрович Павлова сӑмах паратпӑр тархасшӑн. Тавтапуҫ. Надежда Никитична, ну, паянхи уяв ячӗпеле итлекенсенчен, юрлакан, итлекенсенчен, вулакансенчен саламлатпӑр юбилей ячӗпеле. Эп тӗлӗнетӗп, вот мӗнле ҫавӑн пек ҫынсем ҫуралма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен таланчӗпеле, хӑйсен тӑрӑшнипеле, хӑйӗн ӗҫӗсемпеле ҫӗршыва малалла аталанма пулӑшакан ҫынсем. Аса илес пулсассӑн вӗт ҫав ҫыракансем, музыкантсем, сӑвӑҫсем пулнӑ пирки пирӗн ҫӗршыв вӑрҫӑра та ҫӗнтернӗ. Хальхи вӑхӑтра так ҫак йывӑр самантра пирӗн ҫав вӑрҫӑра хутшӑнакансене эсир хӑвӑр сӑвӑсемпеле, юррисемпеле сыхласа парне панӑ япалапала вӗсене питӗ пулӑшатӑр ӗнтӗ. Вот. Паян тепӗр хут сире пире салам. Тавтапуҫ. Тав мана та сӑмах панӑшӑн. Надежда Силпи сирӗн ята нумай-нумай хут илтнӗ-ха. Сирӗн юрӑсене те илтнӗ, сӑвӑсене те илтнӗ. Вот паян кун сирӗнпе паллашма та тӳр килчӗ. Тав сире, сирӗн творчествӑшӑн. Малалла та ӑнӑҫу сунатӑп. Малалла та эсир пире савӑнтарӑр. Сергей Петрович, вӑл Ухмансем, Ухмантан пирӗн ентеш терӗмӗр. Халӗ акӑ тепӗр ентеш пирӗн кунта Светлана Владимировна, сирӗн ентеш Филиппова Дмитриева тархасшӑн. Ырӑ кун, Надежда Силпи, ырӑ кун, юратнӑ ентешсем. Манӑн та паянхи кун салам сӑмахӗ ҫумне хутшӑнас килет. Паллах, сирӗн пултарулӑх Раҫҫейӗпе саланнӑ тесен те юрать. Чӑннипех те мухтанатӑп сирӗнпе. Мухтанатӑп эсир ман тӑван пулнипелен. Ҫулсем иртнишӗн ан кулян, вӑй-халу пултӑр сан ялан. Саламлатӑп сана чун-чӗререн. Чӑваш Республикинчи композиторсен ассоциацийӗн правленийӗн президенчӗ Светлана Вячеславовна Тяхмусова. Тавтапуҫ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ кӑшнаруйсем, канашсем, Надежда Силпи пултарулӑхне кӑмӑл тӑвакансем. Чӑннипех те панхи ҫак уява килнишӗн эпӗ чӗннишӗн питӗ савӑнатӑп. Мӗн калас килет, нумайӑшсем калама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн-ха поэтсем Композиторсен ассоциацийӗнче тесе ҫапла вӗт-ха. Чӑннипех те композиторсем хӑйсем тӗллӗн, хӑйсен пултарулӑхне поэтсемсӗр аталантарма пултараймаҫҫӗ. Надежда Силпи пирки калас пулсассӑн нумай композиторсем калаҫҫӗ. Унӑн сӑмаххисем ҫине шутламасӑрах кӗввисем хӑйсемех ҫуралать теҫҫӗ. Шел пулин те, паян кунта пирӗн унпа пӗрле унӑн кӗввисене кӗвӗлекенсем килсе ҫитеймерӗҫ. Анатолий Печников, Юрий Кудаков, Анатолий Никитин эсир пурте пӗлекен паллӑ композиторсем. Анчах та хӗрӳллӗ салам каласа ячӗҫ сире. Уяв ячӗпе саламларӗ, ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Чи кирли. Эсир хӑвӑр каларӑр, сирӗн Силпи ят пулнӑ та пулать те терӗр. Апла пулсассӑн ҫак Силпи ячӗ ан сӳнтӗр тесессӗн сирӗн ҫакӑнта Кӑшнар уйӗнче тӗпленсе ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫакӑнта юрлакан ачасем чӑвашла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫасса ӗненес шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн пӗчӗк ачасем тухрӗҫ те Саша пирӗн калать, Сюда сели, сюда сели, туда сели, тет. Апла каламалла ан пултӑрччӗ, шӑкӑл-шӑкӑл хамӑрӑн юратнӑ чӑваш чӗлхипе калаҫмалла пултӑрччӗ. Силпи ячӗ, Надежда Силпи ячӗ ҫавӑн пекех ҫитӗнекен ӑру ячӗсем ҫӗкленсе пыччӑр. Саламлатпӑр сире! Тавах, Светлана. Ну, кунта ӗнтӗ ентешсем тата пур. Эпир ӗнтӗ Владислав Васильевич, эсир тӑвансемпе тухать терӗҫ. Ан ҫиленӗр, чӗнменшӗн ҫапла-и? Владислав Васильевич Сафронов кунта пирӗнпе пӗрле паян тата. Тавах ӗҫтерсем, тавах ентешсем. Халӗ вара йӑлана кӗнӗ йӗркепе Йӑлана кӗнӗ йӗркепе сцена ҫинче хӑваратпӑр эпир Анатолий Ильич Кипече, чӑваш халӑх писательне. Тархасшӑн, Анатолий Ильич. Ну, мӗн каламалли пур. Ҫакӑн пек ӑста, талантлӑ хӗрача вӑл ӑнсӑртран сиксе тухман, ӑнсӑртран тупӑнман. Вӑл питӗ вӑйлӑ, талантлӑ йӑхран. Вӗсен пирӗн йӑхран пулать ӗнтӗ вӑл. Вӑл ман йӑмӑк. Ҫапла шутласа кайсассӑн ӗҫчен, пултаруллӑ ҫынсем, сумлӑ ҫынсем чылай, чылай. Вот калӑпӑр, ун Гурий Павлович кам пулать-ха сан? Кукаҫи? Кукаҫи. Вот ун кукашӑн пиччӗшӗ Игнатий Павлович вулӑс кантурӗн начальникӗ пулнӑ тахҫан ҫирӗммӗш ҫулсенче. Ун чухне Энтриялӗнче вулӑс пулса, вӑл сумлӑ ял пулса, халь те сумлӑ вӑл, ун чухне тата сумлӑрах пулнӑ вӑл. Вулӑс центрӗ, вӑл питӗ Вот унта вӑл, значит, начальник ҫав салтак ӗҫӗсене тытса пыраканни пулса. Унтан калас пулсассӑн, питӗ ӗҫчен, колхоз йӗркеленӗ ҫӗрте тӑрӑшса ӗҫленӗ ҫынсем. Вӗрентӳ ӗҫӗнче, вот кунтах ларать халь Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Аркадий Гурч ларать. Аркадий Гурч, тӑр-ха ура ҫине кӑса, ал ҫупчӑр сана. Вот. Вот шкула нумай ҫул ертсе пычӗ, ӑнӑҫлӑ ӗҫлерӗ. Вот. Пирӗн тӑвансен хушшинче патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те пулса чылай лайӑх ӗҫлекенсем. Вот. Эпир Владислав Васильевич та хамӑр тӑван тепӗр. Вӑл пирӗн района, хулана ертсе пырса вот, вот, йывӑр вӑхӑтра района алла илсе ҫапла майлаштарса вӑл ытти районсен шайне ҫитерсе хӑйӗн эстафета патаккине тепӗр ҫынна парса хӑварчӗ. Вот ҫавӑн пек искусство енӗпе илсессӗн пирӗн профессиллӗ юристсем пулса Елена Гурьевна нумай ҫул хушши да, ӗҫленӗ. Пирӗн художник те пулса Самсонов Николай Иванович художник пулса. Пирӗн питӗ паллӑ балерина, балетмейстер Мускавра ӗҫлет. Раиса Гурьевнӑн хӗрӗ Мускавра хӑйӗн шкулне тунӑ ҫамрӑксемпе балетмейстер пулса сумлӑ шкул ӗҫлет, ачасен шкулӗ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ. Вот ҫапла вара эп каласшӑн, сан сӑввусене итлесе лартӑмӑр та ачасем валли питӗ сӑнарлӑ илемлӗ чӗлхепе ҫырса ҫапла куҫ умне тухса тӑракан сӑнарсем туса паратӑн. Сан ахаль пулман вӑл. Сан йӑхран пырать. Аҫу, аҫу баннюнтан, аслаҫу, унтан кукаҫу кукамунтан. Вот ҫанда вӑл ӑҫтан ӑнсӑртран мар, йӑхран ҫапла пынӑ та вот ҫакӑн пек чиперкке талантлӑ хӗрача чӑваш халӑхне парнеленӗ пирӗн йӑх. Ну, ман ӑна, ман ӑна ӗнтӗ сӗнмелли пӗр япала ҫеҫ, вӑл мӗнле те пулсассӑн хӑйне сывлӑх, сывлӑхне упраса нумай ҫул пурӑнать. Хальхи пек ҫивӗч ӑс-тӑнпах нумай ҫул пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Вот ҫав ман парне. Сире те ҫапла пултӑр. Сире те ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Пысӑк тав. Килсех ҫӳрӗр хӑнана, ҫепӗҫ юрӑ юрлама, савӑк ташӑ ташлама, ҫитӗр ӑшӑ ытама. Сцена ҫине анне чи ҫывӑх тус юрӑпа. Кӗмӗл сасӑ конкурсӑн лауреачӗ Олеся Саксонская васкать. Софи Надежда Сильпин, кӗвви Олеся Саксонскаян. Ҫакӑ ҫутӑ савӑк пурнӑҫра Ҫывӑх тусанне маншӑн кӑна Ал парать ӑстан йывӑрлӑхра Куҫҫуль витӗр йӑл кулать сана Ал парать ӑстан йывӑрлӑхра Куҫҫуль витӗр йӑл кулать сана. Хӗвел тухнӑ сулхӑн вӑхӑтра чи малтан анне тӑрать ялан. Эпир теле курнӑ вӑхӑтра апат пиҫнӗ сунӑ сеть вӑран. Эпир теле курнӑ вӑхӑтра апат пиҫнӗ сунӑ сеть вӑран. Уйӑх тӳпене шуса тухсан Куҫ илмесӗр ачашлать пире. Пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утсан Пултӑр телейлӗ вилӗм сире. Пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утсан Пултӑр телейлӗ вилӗм сире. Ҫакӑ ҫутӑ савӑк пурнӑҫра Ҫывӑх тус анне маншӑн кӑна. Телей кӳрер канлӗ ватлӑхра, Чун-чӗрем ӑшши аннем сана. Тавтапуҫ. Сцена ҫине уяв саламӗсемпе Шупашкар районӗн администрацийӗн экономика пайӗн ертӳҫине Сафронова Людмила Васильевна чӗнетпӗр. Тархасшӑн, сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ ентешсем, хӑнасем, ырӑ кун пултӑр хисеплӗ Надежда. Паянхи паттӑр хӗрачапа эпир тахҫанах пӗлетпӗр. Эпир Надеждӑпа пӗр шкулта вӗреннӗ. Пӗрле йӗлтӗрпе ман ҫӳренӗ Аркадий Гурьевич пире хӑвалатчӗ. Ҫавӑнпа и 20 ҫул яхӑн эпир Шупашкар районӗнче пӗрле ӗҫленӗ Надеждӑпа. Вӗсенчен 13 ҫул Надежда Никитична администрацинче пресс-службӑна ертсе пынӑ. Надежда Никитична ӗҫленӗ чухне на самом деле вӑл радио та ертсе пынӑ, национальный радиона та ярса пыратчӗ, хаҫат ҫинче те ҫырса паратчӗ вӑл. Питӗ мухтанатпӑр Надежда Никитична. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа хӗрсем те, начальник отделсем те сире питӗ пысӑк салам яраҫҫӗ. Вот халь анчах сирӗн питӗ тараватлӑ кунта ҫынсем лараҫҫӗ. Эсир, конечно, пӗлетӗр пирӗн Шупашкар район мӗнле пуян районне. Вот Бичурин Никита Яковлевич анчах конкурс пулчӗ кӑҫалхи. Землячество ячӗпе 245 ҫул. Кунта пурте вот Лидия Филиппова, Анатолий Кибечин кӗнеки ҫине сӑввисем. Ҫакӑнта пирӗн Надежда Никитичӑн сӑввине те кӗртрӗ. Ҫавӑнпа та музей ячӗпе сире пысӑк сертификат парса ячӗҫ Надежда Никитична. Вот. Ҫакӑнта кӗнеке ҫинче как раз Надежда Никитичнӑн сирӗн юбӑн Анатолий Кибеч, Лидия Филиппов тоже чи малтанах пуҫланать. Ҫавӑнпа та саламлать, хӗрӗсем те яланах сирӗпе ырпа асӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр глава администраци те питӗ хисеплет. Хорасев пирӗн Николай Евгеньевич халь асилет. Надежда Никитична питӗ пысӑк салам, благодарность парса ячӗ хӑй ячӗпех. Вот. Мӗнле ҫырать-ха вӑл? За вклад в развитие и популяризации поэтического творчества. Надежда Никитична, салам. Чечек ҫыххи кирлӗ. Благодарность. Сейчас кала. Ҫак кӗнеке пирки пӗр виҫ сӑмах кӑна каласа хӑварас килет. Анатолий Печников вала эпир музей Печорина валли гимн ҫырса. Вӑл янӑрать. Ҫавӑнпа та Надежда Никитична, сывлӑх, хавхалану сире тӑтах-тӑтах нумай сӑвӑсем, Юрӑсем ҫырма сире сунатӑп, телей, сывлӑх сунатӑп. Пурне те тавтапуҫ. Шупашкар районӗ те чечекленсе ҫулсерен вӑй илсе пытӑр. Канаш районӗпе Ҫапла пултӑр. ӑмӑртса пӗрле ӗҫлемелле пултӑр. Пурне те хӑнана музей Печорина хӑнана пыратпӑр. Питӗ пуян музей вӑл пирӗн. Тавтапуҫ. Надежда Никитична, спасибо чӗннӗшӗн. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫу телей сунатпӑр сире. Тавах ырӑ сӑмахсемшӗн уяв программине малалла тӑсатпӑр. Хӑть хӑҫан та хитре тӑван ен, чунӑм ытамне шав чӗнен, телей тупрӑм ҫуралнӑ ялта, тӑванлӑх та, туслӑх пул малта. Салам сӑмахӗсемпе сцена ҫине васкать Кӑшнӑру ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Иванович Максимов. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, килнӗ пысӑк тата пысӑк хӑнасем. Чӑнах та пирӗн Кӑшнур ял тӑрӑхӗнче кун пек хыпарсем пулсах тӑраҫҫӗ. Паянхи, паянхи каҫ та пирӗн патра, хӑнара, унтах пурӑнатпӑр ӗнтӗ пурте пӗрле, пӗр, пӗр ялта пурӑнатпӑр. Надежда Никитичӑн чӑнах та творчество каҫ пӗр ӗнтӗ, вӑл яланах ҫавӑн пек унӑн вӑй-хӑвачӗ тапса тӑтӑр чӗрере. Сывлӑхӗ те нихҫан та ан сӳнтӗр. Малти-малти яланах пулмалла, курап, сире паян саламлама нумай ҫын килнӗ. Пысӑк ҫӗртен килсе Ну, самое главное, сывлӑх пултӑр. Пире те шкулта та тӑрӑшса пырать, пур ҫӗре тӑрӑшса пырать, пире те пур ҫӗре тӑрӑшса пырать. Сире пирӗнте пӗчӗк подарок пултӑр. Анне, аннеҫӗм, санран ҫепӗҫрен те ҫепӗҫ, ҫывӑхран та ҫывӑх, ӑшӑран та ырӑ ҫын ҫук пулӗ ҫӗр ҫинче. Аннене никампа та улӑштараймӑн, вӑл кашниншӗн питех те хаклӑ. Пире мӗн пӗчӗкрен савса, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулччӑр тесе ӳстернӗ. Аннесене хисеплемелле, вӗсем ватӑлмасӑр нумай ҫул пурӑнччӑр тесе тӑрӑшмалла. Юра, анне сӑнарӗ, сӑвви Надежда Силпин, кӗвви Александр Никоноровӑн. Юрлаканӗ Раиса Башкирова. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Ирхи хӗвел анне сӑнарӗ, чӗрем сикет ман хумханса. Анне сана эп тав тӑватӑп, таса ҫулпа уттарнӑшӑн. Анне сана эп тав ҫулпа уттарнӑшӑн. Ӳссе эп ҫитрӗм те ӑнлантӑм, сан пурнӑҫ йывӑр пулнине. Мана эс пурнӑҫ парнелерӗн, Ҫыхмашкӑн туслӑх кӗлтине. Мана эс пурнӑҫ парнелерӗн, Ҫыхмашкӑн туслӑх кӗлтине. Асран каймасть анне сӑнарӗ. Хаваслӑ ун юрри кулли. Янра, янра, телей шӑнкравӗ. Аннеҫӗм маншӑн чи хакли. Янра, янра, телей шӑнкравӗ. Аннеҫӗм маншӑн чи хакли. Ҫумра та пур тӑван, ютра та пур тӑван. Манман-и тӑвансем тӑван ятне? Тӑван асра пулсан, кӗме сӑлтав тупса кӗретпӗр тӑвансем тӑван патне. Сцена ҫине юбиляра саламлама амӑшӗ Нина Гурьевна енчи тӑвансем васкаҫҫӗ. Тархасшӑн, эпир пӗлетпӗр эсир пысӑк йышпа килнӗ, пурне те сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Хатӗрленеҫҫӗ пулмалла вӗсем пирӗн. Раиса Гурьевна, ҫакӑнта сирӗн тӑвансен хӑпармалла халь. Темскерпе те хатӗрленеҫҫӗ. Тархасшӑн тепӗр хут алӑ ҫине алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха вӗсене. Вӗсем йышлӑ килнӗ паян ҫав тери кӑмӑллӑ сире ҫак уяв сцени ҫинче курма. Надежда Никитична, эсир хатӗр-и тӑвансен саламне йышӑнма? Мӗнле чӗре тапса сикет пуль, ҫапла ведь? Питӗ-питӗ кӗтетӗп, юрататӑп вӗсене. Вӗсем те мана пуль тесе ҫаплах шутлатӑп. Вӗсем паян ҫав тери пысӑк йышпа килнӗ. Пурте хумханаҫҫӗ, пурте сире саламлаҫҫӗ. Ну, мӗскер, апла пулсан саламсене йышӑнар. Ырӑ кун кунта ларакансене пурне те. Кӑҫал пин тем более паллӑ ҫул. Нумай пулмасть эпир Анатолий Кипечне 85 ҫул тултарнине паллӑ турӑмӑр. Тепӗр хут ӑна саламласшӑн эпир тӑвансемпеле пурин те. Паян эпир пин йӑмӑка Надежда Никитична Сильби, вӑл Петров пулса, ун ӗнтӗ тоже юбилей хутмӑл ҫул тултарать. Надя пирӗн ялта вӑл шкулта вӗренсе, шкултах вӑл пирӗн «Школьная жизнь» хаҫат тухать, ҫавӑнта вӑл хӑйӗн сӑввисене, ун чухне пирӗн ҫак мӗнпеле хаҫатпала учитель Петр Филиппович Филиппов унта пырать, ҫавӑнта вӑл сӑввисене ҫыратчӗ унта, кӑларатчӗ. Ну, ун хыҫҫӑн, конечно, вӑл уже малалла ӳссех пычӗ, тӗрлӗрен сӑвӑсем ҫырса, вӗренсе тухрӗ. Мӗн каламалла ӗнтӗ, эпир санпа савӑнатпӑр, сан юрӑсене итлеме эпир яланах хатӗр. Санпа, ҫавӑнпа та малашне сана сунасшӑн эпир ырлӑх-сывлӑх. Тав сана, ман аппана пӑхса пурӑннӑшӑн. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, ҫын мӗнле хӑйне тытать, ун пуласлӑхне, ватлӑх те ҫав пекех пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шанас килет сан халӗ ҫамрӑк-ха, ватӑ тесе калама ҫук сана. Шанас килет, что сан та пурнӑҫсем малалла лайӑхланса пыччӑр. Пӗтӗм тӑвансенче тав сана, ырлӑх-сывлӑх, малашне телейлӗ пулма сӗнетпӗр. Надя, эсӗ пирӗн юратнӑ аппа. Эпир сана чунтан-чунтан юрататпӑр. Савӑнатпӑр эсӗ пурришӗн. Савӑнатпӑр пӗр-пӗрне курнӑ чухне. Чунтан-чӗререн сана малтанах ӗнтӗ ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул. Санӑн ӗмӗтӳсем тулса пыччӑр, хӑв шухӑшланисем пурнӑҫа кӗччӗр. Пӗр-пӗрне манманни, пӗр-пӗрне юратни вӑл питӗ кирлӗ япала ҫынсене. Тен, халь ҫак вӑхӑтра пирӗн чӑнах та пӗр-пӗрин ҫумне тинкерсе пӑхмалла пулӗ. Каҫар пире, тен, хӑш-пӗр вӑхӑтра питӗ-питӗ кирлӗ чухне юнашар пулайманнишӗн. Анчах та малашне тем чул пире панӑ Турри пурӑнмалӑх, малашне мӗнле те пулсассӑн юнашар пӗрле пулма тӑрӑшасчӗ. Юрататпӑр сана. Сана, Надюша, чун-чӗререн саламлатпӑр пани юбилейпе. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Вӑрӑм кун ҫул пултӑр ӗнтӗ. Творчество сан малалла аталанса пытӑр. Ҫӗнӗ кӗнекесем пирӗн курас килет саншӑн. Эсӗ халь пан ҫӑлтӑр пек тӑратӑн питӗ хитре. Сан ҫине пӑхса савӑнатпӑр. Хамӑра та мӗнле каламалла, ҫав тери ҫӑмӑл пулса каять сан ҫине пӑхса. Мӗнле каламалла, вӗҫсе кас килет сан ҫине пӑхса. Ҫавӑн пек ҫӳлтен те, аялтан та, ҫӳлтен те пӑхнӑ тенӗ пек. Вот. Савнатпӑр саншӑн тепӗр хут калатӑп. Сан ятпала пан питӗ нумай лайӑх сӑмахсем каланӑ эпир вӑл сӑмахсемпеле питӗ мӗнле каламалла чӑвашла согласны тесе калатпӑр ӗнтӗ. Вот. Малалла та сан кун-ҫулсем ҫавӑн пек йӗркеллӗ иртсе пыччӑр. Да, сӑвӑсем ҫӗнӗрен тухчӑр. Вот. Ӗнтӗ эсӗ пирӗн те дыни ҫулҫипеле илсе килсе пар-ха тенччӗ те ҫулҫисем текех уже ҫуккӑ, ҫулҫисем типнӗ, а дыни пур, дынне сейчас сана кӑтартатпӑр. Пирӗн пахчара ӳснӗ дыня питӗ тутлӑ, питӗ свежий дыньӑсем. Пӗрле ларса ҫийӗпӗр пурте. Пӗчӗк подарок сана. Подарок сире тата пирӗнтен. Сывлӑхлӑ пул. Хисеплӗ, юратнӑ йӑмӑкӑм, сана ҫак пысӑк праздникпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Пысӑк сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу пурнӑҫра сунатпӑр. Тата тата нумай сӑвӑсем, юрӑсем ҫырччӑр сан сӑмахусемпе. Эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Эс пирӗн йӑхра питӗ талантлӑ хӗрача. Санӑн сӑмахусем, сан сӑввун сӑмахӗсем вӗсем пурнӑҫран илнӗ сӑмахсем. Эс вӗсене хӑв чунтан кӑларса ҫырни питӗ туйӑмлӑ сӑмахсем. Сан пурнӑҫу малашне те ӑнӑҫуллӑ пултӑр. Мӗнле калас, ӗҫӳ ӑнса пултӑр. Тавтапуҫ сана эс пурришӗн. Тепӗр хут калап, санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паянхи уяв вӑл питӗ пысӑк уяв. Пирӗн Надежда ҫам пек нумай ҫынна пухрӗ. Эпӗ савӑнатӑп. Питӗ, питӗ вӑл хумханчӗ малтан. Чӑнах та питӗ, питӗ-питӗ ҫапла вӗт-ха, Надя. Анчах та эсир килсе ӑна савӑнтартӑр паян. Ҫавӑнпа та Надеждӑна эпӗ питӗ пысӑк вӑрӑм кун-ҫул сунасшӑн. Телейлӗ ӑраскал. Тата та нумайрах пире сӑвӑсем ҫырса савӑнтартӑр. Тав тӑвансене пурне те ҫапла хавхалантарнӑшӑн. Вара малашне манӑн, паллах, татах та ҫанна тавӑрса ӗҫлемелле пулать-и кӑна. Сирӗн шанӑҫа тӳрре кӑларма тӑрӑшӑп. Мӗнпур вӑй-халтан тавтапуҫ. Тавах тӑвансене, сире вырӑн, вырӑна кайса ларма ыйтатпӑр. Мӗн тери пуян, мӗн тери аван ҫакӑн пек тӑвансен сӑмахӗсем, ырӑ, ӑшӑ сӑмахӗсем хыҫҫӑн Тӑвансем ятлӑ юрра итлеме. Сӑвви Лидия Филипповӑн, кӗвви вара Валентин Кузнецовӑн. Валентин Кузнецов юрлать. Кӗтсе илӗр. Эсӗр пӗлетӗр пуль-ха, Лидия Ивановна вӑл пирӗн Канаш районӗнченех Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Сире халалласа. Пиччесем, аппасем, шӑллӑмсем, йӑмӑксем, хӗпӗртетӗп-ҫке эсир пурришӗн. Ытарми тӑвансем, сар хӗвел шевлисем, Каркалари ялан пӗр-пӗринчен. Тӑвансем пӗрле сахал пулатпӑр, ытларах вӑрӑм ҫулӗсем. Тӗл пулсассӑн питӗ савӑнатпӑр, Пиччесем, аппасем, шаллӑмсем, йӑмӑксем, хӗпӗртетӗп-ҫке эсир пурришӗн. Ытарми тӑвансем, сар хӗвел шевлисем, картара-и ялан пӗр-пӗриншӗн. Тепӗр чух пулатпӑр темчен пулать, ҫулланаҫҫӗ пулӗ ҫав чунсем. Атте-анне пӑхаҫҫӗ. ҫул каялла ҫырнӑччӗ. Рена Грачева юрлать, Рена Грачева урӑхла юрлать. Ну, хӑвӑр-ха чӗрӗ сасӑпа, Валентин Николаевич, тӗлӗнтерсе ятӑр. Тавах сире, тавах. Тархасшӑн, хӑвӑра упрӑр, тӑвансем яланах пӗр-пӗриншӗн кар тӑрӑр. Надя Сильвин тӑванӗсене калатӑп. Тавах, тавах, тавах. Ӗмӗте пурнӑҫла, ырӑ, туслӑ пурӑнар, пӗр-пӗриншӗн ялан кар тӑрар. Ҫӗршыв тулӑх пулсан тата пурнӑҫ ӑнсан ма хавассӑн пӗрле юрлас мар. Сцена ҫине Шуркасси клубӗнчи Аслут фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр. Купӑс ҫинче выляканӗ Владимир Ксенофонтов, юрӑ Кӑкшӑм курӑкӗ, кӗвви Константин Марковӑн. Кӑкшӑм курӑкӗ пулсан, сарӑлса ӳсет-и? Тӗкӗр шыв тӑрӑх шуса, сан умна ҫитет-и? Тӗкӗр шыв тӑрӑх шуса, сан умна ҫитет-и? Шӑп кӳлеп пӗр ирхине, кӗтеп тӗл пулар-и? Ешӗл улӑх ытамне тухӑр паллашар-и? Ешӗл улӑх ытамне тухӑр паллашар-и? Сар хӗвел кулнипе тусам савӑнар-и? Хӗвел ура ҫутипе иккӗн ҫӑвӑнар-и? Хӗвел ура ҫутипе иккӗн ҫӑвӑнар-и? Кӑкшӑм курӑкӗ пулса, сарӑлса ӳсесчӗ. Сывлӑм шывӗ пек таса, вӑй-хӑват кӳресчӗ. Сывлӑм шывӗ пек таса, вӑй-хӑват кӳресчӗ. Сывлӑм шывӗ пек таса, вӑй-хӑват кӳресчӗ. Ҫӗнӗ юрӑ шуххисем тавра пуҫ. Малалла туслӑ пирӗн ишӗлет. Юбилейпа саламлатпӑр сире. Пире пире кӗнеке парнелерӗн Шуркасси клубне. Тавтапуҫ сире. Малалла та ӑнӑҫу. Сирӗн ятпах паян ӑшӑ ҫепӗҫ сӑмахсем, илемлӗ юрӑ-кӗвӗ янрасах тӑрӗ. Сире хисеплесе тата саламласа Кӳкеҫри феерия вокал ансамблӗн солистки Екатерина Владимирова Мухтанар асаннепе юрра парнелет. Сӑвви Надежда Сильвин, кӗвви Олеся Саксонскаян. Тархасшӑн кӗтсе илӗр Мухтанар асаннепе. Юрла ҫумӑрлать, ӳсен ман пек ӗҫчен. чӗре ҫумне эп витӗнеп тӑрӑшса, юлташӑмпа ӑмӑртса, пилӗк паллӑ савӑнса, ани иле йӑл кулса. Асанне юмах ярать, юрла-юрла ҫум арлать. Ӳсӗм ман пек ӗҫчен пул, пурнӑҫ таппинчен ан юл. Пурнӑҫра сӑпайлӑ пул, саншӑн пултӑр такӑр ҫул, саншӑн пултӑр такӑр ҫул, саншӑн пултӑр такӑр ҫул. Манӑн каласа хӑварас килет ҫак сӑвва юрра эпӗ юратнӑ асаннене халалланӑ. Вӑл 96 ҫулла ҫитнӗччӗ. Вот ҫапла мӗнле маттур. Ҫав тери кӑмӑллӑ ҫак Кӑшнӑруй культура ҫуртӗнче Кӳкеҫрен килнӗ ҫамрӑк хӗрсен юрланине итлеме. Ҫавӑн пекех сцена ҫине ҫӗршывӑма мухтас килет юрра итлесе пӑхар-ха. Ӑна юрлаканӗ Евгения Мазикова. Тархасшӑн кӗтсе илер. Такжак чирем ӗҫлес килет, ирпе ирех хӗвел тухса, хаваслӑ чун ташлас килет, ӑмӑртура мала тухса. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек черем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек черем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Именчӗк ыр калас килет, епле хитре тӑван енче. Пӗрле ларса юрлас килет, сунми хӗвел пит куҫсенче. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек чӗрем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек чӗрем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Савнас килет, юрлас килет, телейлӗ туслӑ ҫӗр ҫинче. Чуна парса ӗҫлес килет, ҫутӑ пуласлӑх тӗнчинче. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек ҫерем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек ҫерем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек ҫерем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Утас килет, садас килет, пин-пин чечек ҫерем ҫинче. Юрлас килет, мухтас килет, ҫӗршывӑм шухӑш сан ҫинчен. Ялӑм, тӑван ялӑм, Канаш енӗн шухӑш-кӑмӑлӑм сан ҫинчен. Тус-тӑван пулсассӑн пурӑнма аван, тус-тӑван пулсассӑн ӗҫлеме аван. Ешӗл ҫуркунне пек ешерет тӗнче, хӗмленет хастарлӑх чун-чӗресенче. Сцена ҫине юрӑ саламӗпе васкать Мӑкӑр ялӗнчен килсе ҫитнӗ туслӑ фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Вероника Иванова. Йыхрав илтӗмӗр. Инҫе ҫула ҫывӑх туса ҫуралнӑ кунпа Надежда Сильвине саламлама ҫитрӗмӗр. Чӑн чӑвашӑн чи хитре пикине, чӗвӗл чӗлхеллӗ тусӑма Надежда Сильвине тата тепӗр хут ҫуралнӑ кунпа. Тусӑма асӑнмалӑх парне тӑвас терӗмӗр. Надежда Сильби илемлӗ сӑвӑ калав ҫырать пулсан, эпир, туслӑхсем, хамӑр тӗрленӗ чӑваш тумне парнелес терӗмӗр. Ҫулсем иртсен те ҫыравҫӑ тусӑмӑн чунӗ ҫамрӑк. Ҫавӑнпа та яланах чӑвашӑн капӑр тумӗ ҫӳретӗр тесе акӑ пирӗнтен туслӑх парни. Платье костюм, сурпан тата масмак чӑн чӑваш тӗррипе тӗрленӗ. Тата та нумай юрӑ-сӑвӑ шӑрҫалатӑр Надежда. Хавхалану, ӑнӑҫупа ҫитӗнӳ ҫӑлкуҫӗ ан иксӗлтӗр. Чун шӑнкӑравӗ хытӑрах янратӑр. Уяв ячӗпе сире, Надежда! Ҫирӗп сывлӑх! Тӑванӑмӑрсем, манпа пӗрле тав туса айтӑр-ха хӗрӳллӗн алӑ ҫупатпӑр. Ҫакна пӗр вӑрттӑнлӑхне каласа хӑварам. Малтанхи тумсем пӗтӗмпех туслӑхсем хӑйсем тӗрлесе ҫӗлесе тӑхӑнтартни. Пӗтӗмпех тав вӗсене. Вероника Иванова туслӑх ертӳҫи. Хисеплӗ куракансем, йышӑнса илсемӗр Надежда Сильпе ҫырнӑ «Ватӑлма ман вӑхӑт ҫук» сӑвва вулаканӗ Кузьмина Любовь Сергеевна. Ватӑлма ман вӑхӑт ҫук. Куршанакӑм ҫумра ҫук. Ӳркенместӗп ӗҫлеме, ир тӑратӑп хӗвелпе, ыткӑнатӑп ытамне, сапалатӑп кӑтрине, ҫутӑ ӑшӑ шевлине сапалатӑр ҫӗр ҫине. Ватӑлма ман вӑхӑт ҫук, тунсӑх тутри, сутӑн ҫук. Юрататӑп ташлама, ҫепӗҫ юрӑ юрлама, хӑнасене сӑйлама, тин ҫеҫ пиҫнӗ шӑрттанпа, ӑш шур кӑпӑклӑ сӑрапа, ырӑ ӑшӑ кӑмӑлпа. Ватӑлма ман вӑхӑт ҫук, мӑнуксемсӗр савнӑҫ ҫук. Утюкка алӑ ҫинче, утюкка чӗрҫи ҫинче, турпалли ҫамки ҫинче. Ҫут малашлӑх вӗсенче. Ватӑлма ман вӑхӑт ҫук, тунсӑхлама кӑмӑл ҫук. Ҫук, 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 ватӑлма ман вӑхӑт ҫук. Чӑнах та ватӑлма ман вӑхӑт ҫук. Икӗ мӑнук, Кира тата Соня. Паллах, вӗсем паян ку уява ҫитеймерӗҫ-ха, пӗчӗкрех. Пӗр суймасӑр калатӑп, чӑнах та эпир Надежда Сильвипе питӗ нумай-нумай ҫул туслӑ. Эпӗ Надежда Сильви ҫырнӑ Мӑкӑр енӗм тӑван ен сӑвва сире вуласа парасшӑн, тархасшӑн. Каҫхине вӑййа тухсассӑн шӑпчӑк саслӑ яш хӗрсем савӑк юрӑ шӑратсассӑн хӗпӗртейӗ тӑван ен. Уй-хире ҫулма тухсассӑн курӑн мӑкӑр илемне, кӑвакала канма ансассӑн туйӑн унӑн сиплӗхне. Ӗмӗртен тӗрек тӑратӑн, мӑкӑр енӗм, савнӑ ен. Ик кӗпер ҫулне уҫатӑн, ӗҫ ҫыннишӗн ҫут мерчен. Ӗҫчен халӑх тӑрӑшсассӑн ялӑм пырӗ ҫӗнелсе, ҫутӑ шанӑҫ вӑратсассӑн туслӑх пырӗ ҫӗнелсе. Ырӑ ҫут, ҫутӑ кун курсамччӗ, мӑкӑр ҫут телей сӑпки, тус-юлташ ална парсамччӗ, тулли пултӑр кӗреки. Мӑкӑр енӗм, савнӑ енӗм, ялан пулӑн хисепре, Канаш енӗм, мӑкӑр енӗм, ӗмӗр упрӑп чӗрере. Пӗр вӑрттӑнлӑхне каласа хӑварам, ку Мӑкӑр ялӗн гимнӗ пулчӗ. Юрий Кудаков кӗвӗлесе панӑ. Вӑт ҫапла Мӑкӑр енне ҫитсе курӑр, туризм маршрутне кӗртнӗ мухтавлӑ чукун ҫулне курма. Юрӑ шӑранса, чун-чӗрене ӑшӑтса, юрӑ пире вӑй парать, чунра ҫунат ҫуратать. Уяв сцени ҫинче Красноармейски районӗн муниципалитет округӗн Исаковӑри кану центрӗнчи Ҫӑлкуҫ ансамблӗн юрӑҫисем Валентина Петрова тата Геннадий Яковлев. Аҫу енчи тӑвансен саламӗ сире валли пултӑр. Эсир ҫырнӑ сӑвӑсемпе кӗвӗленӗ Юрий Романов кӗвӗленӗ Куҫусем юрӑ янӑрать. Тархасшӑн, кӗтсе илӗр. Ах, ҫунтараҫ чӗрене ыраттараҫ. Ах, ҫунтараҫ, туйӑма ташлаттараҫ. Куҫусем, куҫусем, кӗмӗл сывлӑм пӗрчисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, туйӑма ташлаттараҫ. Куҫусем, куҫусем, кӗмӗл сывлӑм пӗрчисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, туйӑма ташлаттараҫ. Ах, ҫунтараҫ, тӗлӗкре те вӑратаҫ. Ах, ҫунтараҫ, юмахри пек туйӑнаҫ. Куҫусем, куҫусем, утмӑл турат ҫеҫкисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, юмахри пек туйӑнаҫ. Куҫусем, куҫусем, утмӑл турат ҫеҫкисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, юмахри пек туйӑнаҫ. Ах, ҫунтараҫ, хӗвелпе кӑвар тӑваҫ. Ах, ҫунтараҫ, чӑтайми вут-хӗм сапаҫ. Куҫусем, куҫусем, сар хӗвелӗн шевлисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, чӑтайми вут-хӗм сапаҫ. Куҫусем, куҫусем, сар хӗвелӗн шевлисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, чӑтайми вут-хӗм сапаҫ. Ах, ҫунтараҫ, чӗрене ыраттараҫ. Ах, ҫунтараҫ, сан сӑнна улӑштараҫ. Куҫусем, куҫусем, Асран тухрӗҫ куҫусем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, сан сӑнна улӑштараҫ. Куҫусем, куҫусем, Асран тухрӗҫ куҫусем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, сан сӑнна улӑштараҫ. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, сан сӑнна улӑштараҫ. Ҫав тери Атте енчи кӑмӑллӑ. тӑвансем. Юрий Петрович Романов. Репертуара чӗнетме. Сӑвва кӗвве хываканӗ тархасшӑн сире сӑмах. Сильви творчестви композиторсемпе юрӑсене хавхалантарсах тӑрать. Ҫак сӑвва ӗнтӗ, куҫусем сӑвва тӗл пулнӑ хыҫҫӑн манӑн тоже юрӑ ҫырас килсе кайрӗ. Ҫак сӑмахсем ҫине чуна ҫӗклентерекен кӗвӗ кирлӗ терӗм. И ҫав кӗвӗ хех кӗрсе ӳкрӗ ҫав сӑвӑсем ҫине. Малашне те ҫыравҫӑ ӗҫӗнче ҫунатлӑ шухӑшсем, ӗмӗтсем, анлӑ тӗллевсем кӑсӑклантарсах тӑччӑр сире, Надежда. Тӑванӑмӑрсем, питӗ ҫав тери хумханать-ҫке. Вӑл хӑй тӗллӗн кӗвӗлекен композитор. Мӗнле ӑста килӗшрӗ юр ал ҫупса пӗлтерсемӗр. Тавтапуҫ. Пӗлетӗр-и, хӑй ӳстернӗ чечеке пире парнелет паян. Уяв ячӗпе тӑванӑмӑрсем мӗнле маттур! Репертуара ҫӗнетме тавтапуҫ атте енчи тӑвансем. Спортпа туслӑ пулмалла, сывлӑха ҫирӗплетмелле, ачаран хӑнӑхмалла пурнӑҫа хисеплеме. Сирӗн ятпа янӑрать те феерия вокал ансамблӗн черетлӗ юрри «Спорт». Сахӗпеле вӑранса физзарядка тумалла, юлташсемпе ӑмӑртса уй-хир урлӑ чупмалла, кахалланса выртиччен атте-анне вӑрҫиччен хӑвӑрт тӑр та эс тумлан, вырӑна васка пуҫтар. Савӑк кӑмӑллӑ ялан шкула утан юлташпа, пулман вӗренӳре наян, пулсан туслӑ спортпала нихӑҫан та ан ӳпкен, вӗрентнишӗн ан кӳрен, ҫирӗп сывлӑх алӑра, пул хастарӗ свойӑра. Сар хӗвелпе тӑрӑрех, кахалланса выртиччен. Уҫӑ сывлӑш сиплерех, компьютерпа лариччен. Уҫӑ сывлӑш хӗвел, пирӗн шанчӑклӑ туссем. Тус зарядка ан ӳркен, ҫирӗп пулӑн ӗнесем! Спортпа туслӑ пулмалла, сывлӑха ҫирӗплетме, ачаран хӑнӑхмалла, пурнӑҫа хисеплеме, нихӑҫан та ан ӳркен, вӗрентнишӗн ан кӳрен, ҫирӗп сывлӑх алӑра, пул хастарӗ свойӑра. Тӑванӑмӑрсем, яланах спортпа туслӑ пулӑр. Вӑт ҫапла илемлӗ юрӑ сире парнелерӗмӗр. Ҫуралнӑ кун чи савӑк кун, ҫуралнӑ кун телейлӗ кун. Чунтан кӗтетӗп эп ӑна, ялан юлать вӑл асӑмра. Уяв саламӗсемпе Вӑрнар районӗнчи Чӗрӗш Шӗнерти Шӗнер Ен юрӑпа ташӑ ушкӑнӗн ертӳҫи Олег Семенов ҫитрӗ. Тархасшӑн, сире сӑмах. Йышӑнса илсемӗр. Надежда Никитична, Давно курман. Эпир леш Ӗмӗрӗн Шупашкарта пӗрле пурӑннӑ. Леш, леш ӗмӗрӗн тӑхӑрмӗш ҫулсенче пӗрле ӗҫлесе чӑнах та сӑвӑсем Надежда Никитична пек ӗнтӗ концертсенче чухне пӗрле ӗҫлесе чӑнах та илемлӗ сӑвӑсем пулса чӑнах лирика Надежда Никитична юрӑсем чӑнах та сӑвӑсем лирический лирик мӗнле тунсӑхлӑ. Эпӗ ӗнтӗ как композитор чӑнах та калап тунсӑхлӑ юрӑсем ҫавӑн пек ӗнтӗ чунра мана ҫуралса чӑнах та ӗнтӗ самай ӗҫлерӗмӗр юрӑсем халӑхра та ӗнтӗ халӗ пӗр хамӑр коллективпа Вӑрнар районӗнчен Чӑрӑшнер ялӗнчи ялти клубран ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та чӑнах та Надежда Никитична питӗ, питӗ пысӑк тав, пире ҫапа чӗнсе кӑмӑл туса пире хисепленӗшӗн. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта пуҫтарнӑ халӑхсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ килсе курнӑшӑн. Анатолий Кипечпе тоже чӑнах та хӑнара хӑй мачете пулнӑ, чей те ӗҫнӗ, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та питӗ маттур. Чӑнах та пирӗн самани халӗ йывӑр, конечно, темле пулсассӑн йывӑр пулсассӑн та ҫакӑ пирӗн сӑвӑсем, юрӑсем пирӗн салтаксене мӗнле калата хавхалантарччӑр. Мӗн тӑвас тен те эпир вӗсемпе пӗрле темле пулсассӑн та Раҫҫей ҫарӗ ҫавах ҫӗнтерет. Темле пулсассӑн, йывӑр пулсассӑн та ҫавӑнпа та Турӑ Раҫҫейпе пӗрле. Халӗ вара чӑнах та тархасшӑн эпир пушалпа килмен. Ҫакӑнта, ҫакӑнта мӗнле хитре пейзаж, ҫакӑнта хитре пейзаж. Ҫакӑнта шуракӑшсем, симӗс вӑрман, яланах ҫапла уҫӑ кӑмӑла пултӑр, кӑвак пӗлӗтсем, кӑвак пӗлӗт ҫинче хамӑр хӗвел пултӑр, Раҫҫей хӗвелӗ пултӑр, хамӑр самолетсем вӗҫчӗр, ют ют ҫӗршывӑн мар. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫакӑнта ҫак чечеке сире парар-ха. Чӗрӗ чечексем, анчах ҫурӑла пуҫланӑ, анчах ҫурӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та... Апла пулсан ҫӗнӗ юрӑсем те ҫурӑлан. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Давайте кусене лартса пулсан та. Мӗнле вара халӗ юрӑ парни пулать сире валли? Раз, раз. Потом. Сӑнах юрӑсем, юрӑсем терман Надежда Никитична. Анне тунсӑке, сӑнах юрӑсем питӗ нумай, аннепе, аннепе ҫыхӑннӑ юрӑсем. Ҫавӑнпа та тархасшӑн. Кассӑна кассӑна сивҫиле вӗрет. Урамри хурана тустарса асӑмрах тӑван ялӑм йӗрет. Ахах пӗрчӗ куҫҫуль юхтарса Ватанне те куҫҫуль юхтарса шӑрҫалать майӗпе ял ҫыру. Тухса кайрӑн пире пӑрахса, сан мӗнле-ши унта пурӑнаҫу? Пушхирте кунӗпе утнаран Ӑш хывать пулӗҫсем сивӗ-ши? Тӗлӗкре ҫутӑ ҫӑлтӑр пулса, Эп ҫутатӑп тумхах ҫулсене. Саншӑн ывӑлӑм ӗмӗр ҫунса, Кур кӗскетӗп тӗтре кунсене. Кассӑн-кассӑн сив ҫилӗ вӗрет, Хумханса ҫамрӑк чунӑм илет. Асӑмрах тӑван ялӑм чӗнет, Хӗмленсе ӑраскалӑм тетет. Кассӑн-кассӑн сив ҫил вӗрет, Хумханса ҫамрӑк чунӑм илет. Асӑмрах тӑван ялӑм чӗнет, Хӗмленсе ӑраскалӑм кӗтет. Хӗвел тухать, анне сӑнарӗ, чӗрем ташлать ман хумханса. Чунра сӳнмен куршӗн кӑварӗ, ҫулсем иртесшӗн хумханса. Асран тухмасть анне сӑнарӗ, Хаваслӑ кулӑн чун ӑшши. Янра, янра, чун-чун каравӗ. Аннеҫӗм, тусӑм чи хакли. Ӳссе ҫитсен ачаллӑ пулӑр, ан курӑр аннӗр тӳснине. Таса ҫулпа ыр куншӑн утӑр, пуҫтарӑр ырлӑх кӗлтине. Асран тухмасть анне сӑнарӗ, Хаваслӑ кулӑр чун ӑшши. Янра, янра, чун-чун каравӗ, Аннеҫӗм, тусӑм чи хакли. Малтан мала ӗҫченлӗх чӗнтӗр, ан пултӑр тус йышра юлхав. Телейменне мӑнукӑм пӗлтӗр, ан уттӑр юнашар ултав. Асран тухмасть анне сӑнарӗ, Хаваслӑ кулӑн чун ӑшши. Янра, янра, чун-чун каравӗ, Аннеҫӗм, тусӑм чи хакли. Сӗтел-пукан тин шакӑртатӗ, кӗрсе тустарӗ тӑшман ҫил. Чӗре савсассӑн тапӑртатӗ, ӑшши сан кӗтме тӑван кил. Асран тухмасть анне сӑнарӗ, хаваслӑ кулӑ чун ӑшши. Янра, янра, чун шӑнкӑравӗ, Аннеҫӗм, тусӑм чи хакли. шӑнкӑравӗ. Аннеҫӗм, тусӑм, чи хакли. Аннеҫӗм, тусӑм, чи хакли. Сирӗн умӑрта ҫӗнӗрен ушкӑн пулчӗ. Мӗнле вара халӗ савӑнӑҫлӑ юрӑ ырӑ каҫӗ Нәжигишне. Сирӗн сӑмахӗсем сирӗн сирӗн кӗви Олег Семеновӑн тет. Тавтапуҫ. Васама куҫ курмасть. Чипер хут, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, самани пурне те лайӑх пултӑр, турпа пӗрле. Тавтапуҫ сире. Сцена ҫине салам сӑмахӗсемпе районти культура ҫурчӗн ертӳҫине Ольга Сергеевна Микушинӑна, Энтриял ял тӑрӑхӗн администрацийӗн специалистне Светлана Петровна Дмитриевнӑна, Энтрияль вӑтам шкул директорӗн ҫумне Олимпиада Аркадьевна Ивановна чӗнетпӗр. Тархасшӑн, сире сӑмах. Ырӑ кун, хисеплӗ Надежда Никитична. Чӗннӗ хӑнасем, хаклӑ Кӑшнур ялӗн сумлӑ ҫыннисем. Паян эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, питӗ пысӑк чиркӳ уявӗ. Вӑл, вырӑсла каласассӑн, Надежда, Вера и любви и также матери их Софьи тет. Ҫавӑнпа та сире ахальтен пирӗн Надежда Никитична паян уяв тумасть. Унӑн уявӗ ячӗпеле, ҫак чиркӳ уявӗ ячӗпеле сире чун-чӗререн саламлатӑп. Хисеплӗ эпир культура енчен илес пулсассӑн кӑҫал паллӑ ҫынсен ҫулталӑкӗ шутланать. Ҫавна май пирӗн ҫӑмӑл аллӑ ҫынсем кунтах лараҫҫӗ вӗсем. Анатолий Ильичпала Лидия Ивановнӑн творчествӑллӑ каҫне пуҫларӑмӑр та ҫуркунне халь тӑршшӗпелех нумай пулмасть Светлана Асаматӑн творчествӑллӑ каҫӗ иртрӗ. Ҫулталӑк вӗҫленмен-ха, тен, пирӗн Канаш районӗнчен каларӑмӑр ӗнтӗ нумай паллӑ ҫынсем тухнӑ тесе. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп районти культура ҫуртӗнче яланах ҫакӑн пек мероприятисем пулса тӑраҫҫӗ. Халь вара банк Кӑшнуруйӗнче савӑнатпӑр. Хисеплӗ Надежда Никитична, район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ячӗпе сире ирӗк парсамӑр паянхи творчествӑлла уяв каҫӗпеле сире саламламашкӑн. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул Канаш районӗшӗн, Чӑваш Республикишӗн татах та нумай пархатарлӑ ӗҫсем туса пыма эпир сунатпӑр сире. Питӗ пысӑк тав, мухтанатпӑр сирӗнпеле. Ҫавӑн пекех пуҫлӑхсенчен тав сӑмахӗ анчах мар, парне те. Сире Энтрияль администрацийӗ шкул ячӗпе, юбилей ячӗпе саламлать. Сире вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Тата юлтанти нумайрах пулмалла пултӑр, ҫӗршыва ҫитмелле пултӑр. Ҫавӑнпа пултӑр пулин те ҫавӑнпа ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Эпир сирӗн йӑх тымарӗсем пирӗн ялтан пулнишӗн савӑнатпӑр. Сирӗн пултарулӑхпа мухтанатпӑр, сирӗн ятпа мухтанатпӑр. Эпир шанатпӑр, что тата ҫав нумай сӑвӑсем ҫырса нумай кӗнекесем кӑларать. Ҫавӑн пекех ялан Тӑванӑмӑрсем, Энтрияльсем кунта ытахальтен мар, эп унта вӗреннӗ, тата манӑн ачалӑхӑм та Кӑшнаруйӗнчи пекех унта иртнӗ. Ҫавӑнпа пирӗн хаклӑ хӑнасем паян сцена ҫинче. Хӑнисене каласа парасшӑн Энтрияль вӑл тепӗр майлӑ шывӑлне, а то Энтрияль тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ. Ырӑ кун пултӑр, ял-йыш, хӑнасем, тӑвансем. Надя аппа. Хисеплӗ Надежда Силпи, сире Энтрияль вӑтам шкулӗнче вӗрентекенсемпе вӗренекенсем 60 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Сире тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу, яланах хаваслӑ та ырӑ чунпа ҫамрӑк пулӑр. Чир-чир мӗнпе пӗлмесӗр пирӗн тӑван чӗлхене ӑшшине упраса нумай ҫул пурӑнӑр. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗре курмалла пултӑр. Шкул ачисен вӗренӳри пурнӑҫӗнчи хастар хутшӑннӑшӑн, тӑван чӗлхене, ҫӗршыва юратма вӗрентнишӗн сире пысӑк тав сӑмахӗ. Надя каларӗ ӗнтӗ, Энтриялӗнче ӳснӗ тесе ачалӑхӗ. Пирӗн ӗнтӗ Кӑшнуринче ӳснӗ. Эпир ача чухне Кӑшнуринче нумай пулнӑ. Мӑнакка панче пулнӑ. Надя ун чухне Шупашкарта пулнӑ, пирӗнпе ытларах Вова пулнӑ. Пахчине те астӑватӑп, пахча хыҫӗнче ҫырмаччӗ. Ачасемпе туссем нумай пулнӑ. Ача чухне шкулта чухне ҫак Кӑшнур сценинче эпир нумай яланах Шуркасси шкулӗсемпе, ытти шкулсемпе ӑмӑртуна юрлама килеттӗмӗрччӗ. Халь ӗнтӗ вӑхӑт ҫитрӗ, саламлама ҫак сцена ҫине тухрӑм. Эпир сире, Надя, тепӗр хут ентешсемпе саламлатпӑр. Сана тӑтах-тӑтах нумай ачасене валли сӑвӑ ҫырма, вӑй-хал ҫиттӗр. Вӗсене валли нумай савӑнса тата патриотизмлӑ сӑвӑсем ҫырмалли хӑват пултӑр санӑн. Саламлатпӑр сана пурте. Чунтан паха ҫумри тӑван, пӗрер ҫавра юр юрласан, тапӑртатса таш ташласан, чӑнах паха ҫумри тӑван. Энтрияль культура ҫуртӗнчи Пинер фольклор ушкӑнӗ сцени ҫинче илемлӗх ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Никоноров. Сар хӗвел йӑл-йӑл кулса ырӑ кӑмӑл парнелет, сарӑ ҫулҫӑ вӗлмӗҫсен кӗркаҫҫине эс килет, сарӑ ҫулҫӑ вӗлмӗҫсен кӗркаҫҫине эс килет. Ыталаса чуптӑвать, хурӑнташӗ саламлать, сан Хисеплӗ Надежда Никитична, хамӑр ушкӑнпа сире чун-чӗререн савлатпӑр ҫак уяв ячӗпе. Тӗнчере мӗн пур пахи, илемли, хитри, лайӑххи сире сунатпӑр. Малашне те пире ҫав пек илемлӗ сӑвӑсемпе савӑнтармалла пултӑрччӗ. Саламлатпӑр сире. Ҫӳҫӗн кӑтри пур, уявӑн вӗҫӗ пур. Юрлар, ташлар пӗрле, пурӑннӑ чух савӑнмалла, пӗрне-пӗри ыр сунмалла. Тав куракансене, хӑнасене уява ҫитнишӗн, савӑнӑҫа пӗрле пайланишӗн. Мӗнех, Надежда Никитична, пирӗн уяв вӗҫленсе пырать. Тархасшӑн, сире сӑмах. Сирӗн коллектива? Ай, тӑванӑмӑрсем, тавтапуҫ вӑрӑм ҫула кӗскетсе вӑхӑтне тупса уява ҫитнишӗн. Мӗнех каласа хӑварам, мухтанатӑп сирӗнпе канашсем, эсир манӑн чи хаклӑ туссем. Пурӑнар-ха пӗрле савӑнса, тӑван ен илемне мухтаса. Тавтапуҫ пурне те уява килнишӗн, пурне те вӗри чей ӗҫме чӗнетӗп. Пӗрле халь тӑрса сӑн ӳкерчӗк ӳкерсен пӗтӗм тӑвансемпе коллективсемпе асӑнмалӑх пурне те кайран сӑн ӳкерчӗк туса пама пулать.